Waro division Bwenzi Lathu. Boma la Mchinji lili m'malire a maiko a Zambia ndi Malawi, ndipo lero tikhala tikufukula ntchito zomwe bungwe la World Vision ikugwira m'bomali. Koma poyamba kodi mammawa nthawi ya 5 koloko ku boda la Mchinji kumaoneka bwanji? Dzuwa litatuluka ndidakumana ndi bambo Dickson Mbewe amene amagulisa mbatata pa boda. Masiki simavala. Ni mavala masiki. Ndiye sikunaje corona sana zuke. Baba zuka. Masiki tumufunika kwa bini mavala ndi. Chabwino. Oh, ndemma kafika Zambia kapena konkuno basi. Timaodera konkuno. Ndito chabwino. Mboma la Mchinji zikwangwani za World Vision ndizosasowa. Bungweli ligwira ntchito zambiri mbomali. Koma lero chidwi chathu chilunjika kwa tiye mavwere. Koma poyamba bwanji tipemphe bambo Patrick Namvai, mlangizi wa World Vision kumchinji kuti atilonjere. Kumchinji kunoko World Vision kulikasi kugwira ntchito zingapo magawo angapo, kuli mapulogalamu a zaumoyo, azamazi, za maphunziro plus za ulimi umene tikupanga ngati kunoko. Kunoko ngati World Vision kumbali ya za malimidwe timapanga zosiyanasiyana, timapanga za ulimi wa mpunga, ulimi wa uchi, ulimi wa somba, ulimi wa mbewu zosiyanasiyana. Ndipo kunoko kumene mwabwera kunoko tiona ulimi wa uchi komanso ulimi wa somba. Ngati kunoko Kantengo Club imene ikupanga za ulimi wa uchi kuli anthu osachepera, alipo anthu 30, azimayi 14, azibambo 16, komanso club imene ndi imene sikupanga ulimi wa somba. Kumbali ya World Vision imang'ana kwambiri kuti mwana apindula motani, ndipo kumbali ya uchi komanso ulimi wa somba, munga muzi wa ulimi wa somba umathandiza kuti ana akhale akule mwathanzi makamaka ma proteins. Kumbali ya ulimi wa uchi tikuonetsetsa kuti titeze zachilengedwe komanso anthu azipindula makamaka akamateza zachilengedwe ndikuti akumathanso kupanga ulimi wa uchi. Ndicho chonga chono kuti malo moti dula makala kuti apeze ndalama ndikuti amagwiritsa ntchito nkhalangoyi kuwetera mu uchi kumapeza ndalama zochuluka kwairo kuteteza zinthu zachani zachilengedwe. Ifeyo ngati abungwe timagwira ntchito kwambiri ndi anthu azathu aboma plus mafumu. Ndipo mafumu awa monga mmene tikunena nkhani ya nkhalango. Nkhalango imakhala muzi ndipo afumu ndi amene amakhala aini a muzi. Ndipo timagwira nawo ntchito limodzi ndikuti ngati tikulimbikitsa za nkhalango ndikuti afumu amakhala ndi pasogolo ifo kuti ndi amene amathandizira mabiology amene amatitetezera nkhalango ja kuti mwina anthu asadule mtengo asatani, plus mwina azilangizi mwina azaboma ndi amene amatithandizira kufikira wina aliyense chifukwa ngati ife abungwe timagwira ntchito ndi amenewa. Ndicho lingaso choona kuti ifeyo ngati World Vision ndikachoka ndikuti zinthu zija zikhala zikupitirira. Kupatula kuna kuti tinaphunzitsa alimi amene angawetere uchi, angasamalire zachilengedwe, alimi waso timaphunzitsa nkhani ya misika. Mwene mabwera kunoko mukhala mukuona mene alimi aupangira packaging uchi wawo. Ndicho chonga choona kuti uchi uja akawugulitse modula timati value addition. Plus iso apopo tili ndi program unoti chifukwa tayamba program ya uchi last year, apopo tili ndi process onda alimi wataphunzitsa akhala pamodzi ngati cooperative. Ndicho chonga choona akapanga cooperative ndiye kuti akapanga branding uchi yawo azikagulitsa mosavuta chifukwa akakhala ngati cooperative ndiye kuti ziko liyaziwa mosavuta, komanso azikhala apanga ubale ndi misika komanso ndi anthu osiyanasiyana kudzera pa cooperative. Paja timati pa umodzi muli mphamvu. Basi
Azimayi akuvina apawa ndi ena mwa anthu amene akupindula chifukwa cha ulimi wa uchi komanso somba. Koma kuti tiumvesese ulimi umenewu, tipemphe bambo Alex Tonje amudzi wa Kantengo kuti asanthule zambiri za ulimi umenewu. Kunoko kuti tifotokozerane mmene tikuchitira ife ngati alimi opezeka mudzi muno wa Kantengo. Ulimi uti tikupanga pa gulu lotchedwa Makeyana. Titakhala pansi pamodzi ndi mfumu mu chaka cha 2019 tinapanga chiganizo choti tipange nawo ulimi wa uchi maka pofuna kuti tikweze zachilengedwe komanso kuchulukitsa zachilengedwe. Tidakhala pansi mogwirizana tinapanga chiganizo chopeza mwayi wopeza mitengo. Tidafesa mitengo ndi kubzala. Titayibzala tayipanga kwa zaka ziwiri. Kenaka tidakaona kuti titha kufikira kupeza mwayi wopeza ming'oma. Tiyamikire anzathu a World Vision. Titawapempha adatithandiza kwambiri mu 2019 imo adatipatsa ming'oma ngati poyambira 10. Titalandira ming'oma ija tidakayipachika. Titayipachika ku nkhalango kwathu timayendera mothandizidwa ndi acheya agululi. Tili nkuyendera choncho tidaona kuti titalandira maphunziro pa ndondomeko zonse zomwe adatipatsa ngati anzathu a World Vision. Poona ming'oma ija tidaona kuti tafikapo tingathe kukhala ndi chiganizo choti tingaukolole koyamba. Choncho tidawukolola gawo loyambalo. Titapanga kenaka tinakaphunzitsidwanso ndi World Vision amwe amene tingapangire process uchi umenewu. Ndipo tiwayamikire kwakukulu anzathu a World Vision kudutsira mwa bambo Patrick na Vai chifukwa cha momwe adatithandizira ngati machini amene timagwiritsira ntchito pa kusikinya uchi umenewu. Uchiwu umapezeka mitundu yosiyanira napo. Tili ndi uchi umene umatchulidwa kuti kasera. Mwachidule ndinganene kuti pa ulimi umenewu wa uchiwu ande kuti muli zinthu zambiri zimene tikupindula ku uchiko. Tikuona nkhani ya mankhwala. Uchiwu ukutithandizira kwambiri ku nkhani ya matenda osiyanasiyana monga azilonda za m'mimba. Ku uchi timatha kupeza kosophula. Ku uchi kumeneko timatha kupeza kosozisa. Ku uchi kumeneku timathanso kupezako manyowa. Tikapanga process yonse zotsala zija zomwe tithandizira kupitisanso patsogolo nkhani za ulimi wa makono ngati manyowa. Kuti tifikire kuti tikafule uchi, chinthu choyambirira timampempha munthu amene ali wokonzeka kuti akafule uchiwo kuvala zodzitetezera. Amavala timapezamo chidebe, kapero, kena kuti makhaso ndo muthandizira. Uchi timaufula kwambiri makamaka madzulo. Nthawi zina timatha kufulanso mmamawa kwambiri koma timakonda kwambiri madzulo. Ndiye kuti cholinga chopitirira madzulo ni nthawi imene njuchi zathu zimakhala kuti zagona nthawi imeneyi. Ndeno timagwiritsira ntchito timati chain smoker. Akafika munthu uja amene wavala chodzitetezera chonse amautsegula kaye ng'oma uja. Akautsegula amatenga chain smoker ija ndikuyipupuzira pogwiritsa ntchito ndowe za ng'ombe. Timatenga ndowe za ng'ombe ndikuyika mu chain smoker muja ndikuyika moto. Chikakolera ndi pamene amapupuzira njuchi zija zimachoka kusuntha pa zisa zapamtunda ndi kupita pansi. Izi zimachitika kuti zigwisa ntchito chain smoker pokana kuti tingabwezeretso pansi nkhani za chilengedwe. Chifukwa ngati tikugwiritsa ntchito moto zimafa. Richard Kamuna ndi wapampando wa Makeyana Club mmudzi wa Kantengo Senior Group Mantharu tiye Mavwere kumchinji. Iwo akupereka umboni wa ulimi wa uchi mgulu lawo. Panopa tili kuno ku nkhalango monga mmene mukuyioneramo. Mmene tidapachikamo ming'oma yathu. Ndipo ming'oma imeneyi tikafula mng'oma umodzi umatipatsa uchi wambiri pafupifupi 20 liters. Tikapakira mabotolo athu aja a 500 ml ndetipeza kuti tili ndi mabotolo okwanira 40. Ndiye kuti pa ng'oma umodzi chabe umene watipatsa mabotolo 40 a 500 ml zimenezi zimatipangitsa kuti tikafika pa msika kuti tifuna tigulitse kapena kwabwera wotigula botolo limodzi 4000 kwacha. Ndiye pa botolo limodzi 4000 kwacha taimusi mabotolo 40 ndiye kuti tipeza kuti mng'oma umodzi ukutipangira 160,000 kwacha. Zimene tikuoneratu kuti pali phindu lochuluka kwambiri limene likhoza kutithandizira ife. Ndiye kuli bwanji munthu ali ndi ming'oma iwiri, itatu, inayi pochita masamu aja mujatanenera muja. Ndiye kuti phindu lake limakhala lochuluka kwambiri. Ana ku sukulu amapita mosavuta
komanso zinthu zina ngati pakhomo, sopo, mchere kuchigayo, zimenezi timachita mosavuta podzera chiyani ulimi wa njuchi. Mkomiti yathu ya Makewana Club, mbungwe limene anthu onse ngochokera mudzi muno mwaka mtengo, tilipo anthu 16. Pa anthu 16 tikakolola ngasikalabu, tikakolola ndezogulitsa zija phindu lija, timaonakaye kuti tionjezere chiyani ming'oma yathu. Ndiye timagula marabwa, kenaka ugula misomali, nkupeza woti khomera nkukhoma. Akakhoma tipachike cholinga tichulukitse ndithu kuti ming'oma ichuluke isakhale monga mmene ililimu. Ndiye zotsalazo kaphinduko katakhalako, ndiye timaona mmene gulu lathu tilili, ndiye timatani timagawana pang'ono-pang'ono kuti yense kunyumba kwake akaguleko kamchere kapenanso kupiritsana ku sukulu. Ng'oma yathu panopa kuchuluka kwake imene atipatsa abungwe a World Vision ilipo ming'oma 10. Koma yathu ya chilokolo ija yovindikira ndi mbiya ilipo ming'oma 5. Pamodzi yonse ngati 15. Ndiye pa 15 imene iyi ndiye kuti tinanena kuti mng'oma umodzi atipatsa World Vision ndi yayikulu. Mbiya zathuzi ndi zing'ono-zing'ono, zina ndi zazikulu zimene zoti sizingafikire pa 20 liters. Zina zimafika 15, zina 10 kumene. Ndiye kuti zonsezo timachita chiwerengero pa zonsezo mmene uchi wathu takololera. Monga mujatanenera kale unena kuti ming'oma 10 imene ikutipatsa 20 liters mng'oma umodzi. Ndiye kuti pa ming'oma 10 ndiye kuti pafupifupi ikhoza kukhala 200 liters. Ndiye kuti titapititsa ku gulu lathu lija tilipo anthu 16. Ndi uchi wambiri, ni phindu lalikulu limenelo. Pa borolo limodzi mujataneneramu ndiye kuti 4,000 ni maborolo ambirimbiri pamenepo. Ndiye kuti ming'oma tikhometsa ina, komanso tigawana ngati gulu pang'ono-pang'ono kuti aliyense athandizikireko m'makomo mwawo. Moyo wathu mothandizika ndi World Vision potengera ulimi wathu wa ulimi wa njuchi, panopa ndife anthu athanzi. Thanzi lubwera bwanji? Chifukwa uchiwu ndi mankhwala amene timati tikamwa m'mimbamu mumakhala zilonda amene kuti maasazi. Ndiye kuti timagwiritsa ntchito chiyani uchiwo, ndiye moyo wathu umakhala wathanzi, sukhala odwalula, komanso ndi chakudya chimene timatani timadya. Anawa pa ulimi wa njuchi umeneyu phinduli tikakolola mujatakambira kale ngasitagulitsa ndalama, tikutenga ndalama ija kuwagulira uniform yoti azivala popita ku sukulu, komanso sopo oti azisamba tsiku ndi tsiku popita ku sukulu, komanso ngakhale atadwala kumene zimene zoti mwina mankhwala si uchi wokha kupita ku chipatala, mwina kuapezera mayendedwe wa zachangu akadwala. Panopa pa komiti yathu tifuna tiphunzitse wina aliyense posadalira munthu mmodzi, mzimayi ngakhale mzibambo, mchimene tikukambirana pa gulu lathu. Ifo pa gulu lathu timachita mikumano yathu koyambirira kwa mwezi kumapeto kwa mwezi. Tifuna aliyense tisamadalire munthu mmodzi, azimayi akutenga nawo mbali. Mawu anga ku bungwe la World Vision ndi wothokoza mwapansi pa mtima kuti World Vision yatibweretsera ulimi opambana, ofunika, komanso wobweretsa thanzi m'matupi mwa anthu kapena m'matupi mwathu. Moti kwathu kunoku World Vision tikuyiponyera kamtengo motsogozedwa ndithu na alangizi wathu amene amakhala patsogolo pathu. Ifeyo masomphenya wathu tikufuna ndithu kuti ulimi umeneyu upite patsogolo, cholinga chachikulu vana aphunzire kuti mudzi wathuyu mukakhala anthu ophunzira ambiri. Bungwe la World Vision ndi bwenzi lathu, kotero kuti zimenezi tikukhala ndithu olimbikitsa nene kuti anthuwa tiyeni tigwirane nalo manja bungweli, chifukwa ndi bwenzi lathu lalikulu. Bambo akugwira nsomba apawa nda Nicholas Major akwaka mtengo ku Mchinji. Bambo Major ndi mkhalakale pa ulimi wa nsomba komanso pa mpando wa Phindu Club. Major akufotokoza za mmene ulimi wa nsomba umayendera. Kuna tafika kuno ndi kudimba langa lomwe ndinakusilira ulimi wa kasakaniza. Mmodzi mwa iwo ndimaweta nsomba pa ulimi wanga wa kasakaniza. Chiyambi ndinakumbira ena
omwe ankaleta nsombazi chimene chinatipangitsa kuti nanenso ndikozokwanirisa ngati gulu. Chomwe chimachitika kuti tilipeze damu lathu, tikumbe damu lathu, timatsata malo odika. Tikatsata malo odika aja timalambula kuchosa zinyalala zija kuzika pambali. Tikafika paja ndi pamene timatenga khasu nkukumba kulira badoti lija. Ndiye tikalipeza doti lija timalikulunga mbamo. Ndikuyimirira makalabu awiri. Ndine chair opa mpando wa Phindu Lathu Club. Komanso ndikuyimirira anzanga atakondwa amene tikuchokera kuno ku senior group Manthalu tiye Mavwere. Damu langa malano, damu mukuliona linalo limwe lili kumbuyo kwanu, limene 15 by 15 imene ikukwanitsa 300 square meter. Damu mukuliona lalikululo ni 21 by 30 imene ikupangisa 620 square meter. Tinalikumba damuli pa mlingo wao 1.5 meter. Tikakumba damu lija madzi akabwera ngati pali mpata wina timathira mulaimu. Tikawaza laimu yathu kenaka timakayikanso manyowa. Manyowa aja timawathira potengera size ya damu mmene ilili. Tikapanga chonchija timakhala twix. Madzi aja amabiriwira. Akabiriwira chimatipangitsa kuti tikozoponya mu nsomba zija. Ndi nsomba zija timatengera limene damu lilili. Tikapanga chonchija sitimangoyikapo. Timakhalanso ndi nthawi tikazika tsiku la lero ndi kuti mawa lake limene tingambe kudyetsera nsomba zija. Timadyetsera nsomba zija 8 o'clock mmawa ndi 2 o'clock masana. Timakhalanso ndi nthawi kuti tiziona kuti mafingerings kapena kuti nsomba zija zikumakula bwanji. Timalowa madamu muja kumaziyang'ana nsomba zija kumaona kuti zili bwino zikukula kapena ayi. Nsomba zili madamumu ndi achambo, mitundu ya achambo monga makumba, chilunguni alimene mu madamu. Ndiye chimene chimachitika nsomba zija tikaziyang'ana potengera kuti timayina tikolole nsomba zathu itapita miyezi 6. Ndiye kuti timayesetsa padamu ili yonse lodi damu ina kolola bwanji imene timayipangira bookkeeping. Nanga damu ili takolola motani. Ndiye kuti pachaka chikamata timaonetsetsa kuti munthu akolole nsomba zake kawiri. Ndiye misika yathu imene timayipezera sizovutanso kwenikweni zimenezi yayi. Nthawi zina timatha kuwagulitsa anzathu ogwira ntchito m'chipatala, timatha kumagweretsa kaya aziphunzitsi kaya anzathu awa azilangizi amenewa timadziwa kuti masitendi atibwezera ndalama zathu amatipatsa. Ndipo zimachitika. Mtengo umene timagulitsira nsomba zija package ni 2000 kwacha. Ndiye kuti mwachitsanzo ningoyerekeza kuti pondi iyi pakapanda kuti pasakumane mavuto ena kuzimatheka kuti ikhoza kukolola makejizi okwanira 25 kgs. Ndiye kuti pondi ngati yayikulu imene ili 600 square meter ija imene timatha kukolola 40 kgs potenga imene nsomba zoonekera mnthawi imeneyi. Imene timachita mangati pa gulu lathu la Phindu Club nditakondwa timati tikagulitsa nsomba zathu zija. Ndiye timaziona ndalama zija nkuzikatsekula buku kwa akaunti. Ndalama zija timazigawa. Zina mlimi payekha atengeko, zina zipite ku banki yolimbikitsa gulu kuti pa zipangizo zina zimene fe zingatisokere tikozokwanirisa kumagula pa ife yotokha. Ona vuto loyambirira limene timakumana nalo ndiye kuti ni nyama zomwe zimatha kumationongera nsomba zathu. Nyama zake tili ndi akatumbu monga ine mwaonera kuti kuno ndikubuwa ndiye kuti akatumbu amatofika m'madamu. Ndipo ming'anzi imatofika. Paliso tinyama tina timati akakaka. Mdani wina namba 1 kwambiri amakhalanso munthu amene amatha kumatibera madamu. Mwachitsanzo zikakhala ngati nyamazi ndinaphunzirapo kunena kuti tiyenera kusonkha moto kumadzulo nkumathirapo gaga pamoto paja kuti fungo licha la moto uzimveka mpweya wa gaga uja. Chimene chimachitika ndi chimenechi. Ndinanena kuti ndikuyimira kalabu pachifukwa chakuti munthu aliyense mukalabu mwathu tipo mamemba 21 makalabu onse awiri. Ndiye kuti munthu aliyense ali ndi pondi yake.
pamalo ngati ano mofika ano ni malo aineyo mwini komanso madamu ndi anga munthu aliyense amatha kupeza phindu lake kuchokera pa damu koma timakhala ndi chosonkha chimene timachilumikiza nthawi yakuti ngati tifuna tigulitse nsomba zathu timakhala ni tsiku limodzi kapena masiku awiri tikumapha nsomba zija kumakolola kumagulitsa pagulu sitimolola munthu kuti angopha nsomba zija payekha anthu ena sathu kukwaniritsa kulembera. China bungwe la World Vision likusintha miyoyo ya anthu ambiri m'Malawi muno makamaka am'madera akumudzi. Tonse titagwirana manja ndi kulimbika pa ulimi komanso ntchito zosiyanasiyana zachitukuko titha kusintha dziko lathu kwambiri. Ulimi wa uchi komanso nsomba ukupindulitsa anthu am'mudzi wa Kamtengo kwatiye Mavwere ku Mchinji. Sabata lamawa ndizakhala mdera lina ku Mchinji komweko kukaona zitukuko zina zomwe bungwe la World Vision likugwira. Jehovah, I just want to say how much I love you. God, yeah, inendine wanu ule muhupige kwa inu Yesu. You are the reason why I am alive today. Jehovah, you are everything to me, Lord. Jehovah, you are everything to me, Lord. Jehovah, yeah, you are everything to me. Jehovah, everything to me. Jehovah, everything to me. Anati tenga mpasaya bonu yendi. Anati sikula maya ngola gwana. Anati pali bejida josu lidwila ine chinene. Chitapindule pa ineo. Ukanti kurupirila ineo. Utakala mutu wasati nchira. Nafumu watabadila iwe. Poti wasanka kubadila ile. Jehovah, you are everything to me, Lord. Jehovah, you are everything to me, Lord. Daddy, daddy, you are everything to me. Everything to me. You are everything to me. My healer and my master, my father, my mother, you are my everything. Jehovah, you are everything to me, Lord. Everything to me, Lord. You are everything to me, Lord. You are everything to me. Everything to me. You are everything to me. Jehovah, you are everything to me, Lord. You're my everything. You are everything to me, Lord. You're my everything. You are everything to me. Everything to me. You are everything to me. So, just the two of us. Can't beat this.